Tibiyag sana nalaka, nga madalata ti pag-asa no adati agdingeg kinagyaman. Ti Masakbayan Radio, dito'y tayo agbinadang agsinaranay a pusong Ilocano. Hello, Nanang. Apay nakaawag kayo? Ada ka din napasamak? Kumusta dagiti anak ko? Awan ti madi ang napasamak anak ko. Nasaya at mo't dagiti ubeng. Ngam isuda ti masaknan iti daytoy ayaawag ko. Ha? Apay, Nanang? Anya ngamin dayta? Imay dito'y balay di asawam. Sinarungkaran na dagiti anak yo. Anya? Apay, anya ti panggap na, Nanang? Nabayagan nga inabandona na dagiti anak na. Sipod nakikabalay iti babae na. Mas daawak nga rod anak ko. Nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti anak yo. Kadita, kalaat-laktan na nagparang. Itapay anak ka move on akon. Nagsakit ti inaramid na, Nanang. Ngamga po iti pan nakaiyas idag kumanan iti Diyos. Babaan iti may sa Christian Church. Inot anapunas ti gurak ken kuana. Nasayaat mo no kasta anak ko. Tanarigat no kanayon nga da nakatalimang agura iti kaunggam. Pudno dayta ako nayon, Nanang. Naalangarod anak ko. Inyawag ko laang ken ka ti maipapan iti dayti abanag. Nasaisayaat mo't laang nga amom ti mapaspasamak ditoy. Agyaman ak, Nanang. Makamu kayon ka dagiti anak ko. Aganad kayo dita. Apay berek, at nga ti kaya't asawan ti umay mananday di alalaki dito'y balay. Nasdaawak nga Rodoro, nabayag apanawan adi na sinarungkaran dagiti apo ko ta, ngam kilatkit din nga imay. Anya nga taasaan anasaya at apul oy ti angin tinangidoron ken kuana dito'y. Nagpuskol matan ti rupa na nagparang madan dito'y balay. Narigat mo't abugawak alakay. Tauray bali-baliktadan ta ti amin. Amalatta dagiti apo ko taday di alalaki. Unay lakit din ayata nagrigat tagtapal. Agparbeng ka alakay. Narigat mo ti parit ta makisarita dagiti apo ko ta iti amada. Sapay nakaragragsak damanon ang nakakita iti amada. Tiyan mo siguro da di alalaki kat nalipatan tayon di naramid na. Haging kaita at dapay lang ni Jam nga agregrikat ijibalasiw tao tapno mapagadal na laeng dagiti anak na. Para makita noon niya talaga ti pangpanggapon da di alalaki. Para makita, lakay. Sino ata dahi tingumawawag? Number mo't lang tagparparang. Numero iji Pilipinas na ito eh. Sumbatak man laangan. Hello? Hello, Jam. Ni Amnel da ito eh. Sika? Sino dinangitod kan kay tinumber ko? Pasensya kan. Ngam tinamag ko itinaw ng anak ta. Di na ko makayat nga itad ngam nagpakpakaasyak. Apay ngay mawag ka. Anya ti masapul mo. Imawag akta kahit ko dagkit daw kun kaya di pa makawan. Amo ka nalabos sa sakit timpa, iko kada kayong agina. Nang runakan ka. Naimbag ta mom. Arig na pinatay nak idi apanawan. Ngam nagtali na edak anatibker para kadagiti anak ta. Amok na ita. Kat pagbabawyak ti naramid ko. Italaan na amiris ko ngay patpatag kayo a pamilyak. Kat? Kasanon ti kadandanam, kanti anak yo. Jak total likodan ti obligasyon ko ita anak mi. Ngambayan na kumamangsul ni titi nagkurangak kada kayo kadagita anak ta. Pakawanan na kumadyam. Nabayagan anapakawan ka. Linipat kon ti nagbasulam kanya, kan kadagiti anak ta. Impamaysa kon ti imatang ko kadagiti anak ta. Jam. Isungay karkarigatak ti agtrab-trabaho.
tapno mapagadal ko dagiti anak ta. Iso ano na impuswan matlaang ti panagbabawim. Tulungan nak nga rod amang ipaay ka dagiti kasapulan dagiti anak ta. Wenjam, nakasagana ka tumulong. Katagyaman na tanapakawan na kon. Ngam para laangan ka dagiti ubing da iti panagsarsarita ta. Di mo namnamaan nga agsinnoblian tapay, ta saan to ang mapasamak day ta. Hello, Nanang. Hello, Jam, anak. Pasensya ka, no imawag ak manengken ka. Awan anyaman na, Nanang. Apay ka di? Taim may manenja asawam. Katadamot inyawat na apara ka no kadagiti ubeng. Diyak kumakayat nga awatad. Tama ka no agungad ka. Kunana mo, tanapagnumuan yung kanuman ti maipapan iti da iti apanag. Nanang. Imawag kanya kat nagkidaw iti pamakawan. Napagnumuan mi amanipod ita, itad ng ti obligasyon na kadagiti anak mi. Kastaya anak ko. Kat, napakawan mo ka din. Imbagak matan Nanang, napakawan kon. Ngam saan akayat asawan nga agsinnoblian kamin. Bayan nyo ngay paay na ti obligasyon na kasama, adi na inaramid iti naunday apanawan, manipod pinanawan na kami. Sige naisupay makatulong kan ka. Nasayaat mo, tanapanunong ng ti pakasagnan dagiti anak yaw. Nga rod, Nanang. Ang medyo nabayag basit, santo nagsuble, kalpasan day di damo ayo umay na. Makumikong nga tayo iti trabaho na. Diyak mo, Nanang. Amang ano sana palubusan di kabit na Iso ako nayo ang medyo nabayag, sakbay asim marong karmanan kadagiti putot na. Nabayagan ang nagsina kami ti asawa, gapo iti panagbabain naman ng Emmy. Iso asyak tinagsakripisyo dito'y balasiw taaw, tapno mabiyag ko dagiti. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento, mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti anak mi. Adu arigat tinagdalanak, sakbay ang nakaabrodak idi. Ti apo ang namarswa tinagtaklinak kadagidi akanito, agingga nga ininot anapunas ti saem nga immukuok iti kaunggak. Impamaysak nga rod ti atensyon ko iti trabaho, tapno adda pang biyag ko kadagiti anak ko. Agingga idi naamwak, apaspasyaran ni Arnel dagiti anak ko, kat idi nagangay inawagan nak. Nagkid daw iti pamakawan, gapo iti panangabandona na kada kami a pamilyana. Gaputa na punas kat nga ruden ti sakit tinakam ko, sipod na sarakak ti dana, nga ad-addaan ng patibker iti pamatig iti namarswa, imbagak anabayagan anapakawan ko. Ngam saan akayat asawan, amakisinnublianak kenkwana. Taagdadata nga agkabkabbalay da paylaeng iti babae na, ken addan anak da. Napagnumuan mi nga rod at tulungan nak iti pagkasapulan dagiti anak mi, kat tinungpal namat day tama nang. Nakaginawa ak, taadamanan katulungak amang paadal kadagiti anak ko. Kalpasan ti kontratak idi iti Hong Kong, saan akon anag-renew, takayat kumatan ti agawid di ta Pilipinas, tapno makadennak manen dagiti anak ko. Nag-awit ka, Jam.
Mahiliw kami una yun ka. Nang runa dagiti anak mo. Uray siyak tatang, kailiw kayo una yan. Ay, kumusta ba't ti biyahe mo, anak ko? Unag paisaw. Okay mat nanang, kansaan mo't unay nga adayo. Kahit agbayag ka kadiditaw, anak. Tatang, diya ko nag-renew ti kontratak. Kahit ko pa iti agin na itidan na dagiti anak ko. Ay, nasaya at nga rod ano kasta, anak ko. Wan, Jam. Panawon mo't tentap no agin anak ka pa. Narigat mo't ano trabaho ka trabaho. Kasapulan da ka mo't dagiti anak mo. Numunak at dumadakkel dan. Nakakaasi ka, anak ko. Tasipod pinanawan na kayo day nalain nga asawam. Di nan sinuportaran dagiti anak yaw. Si Kanti nakakaasi ang nagtrabaho ijabalasiw tao tapno mabiyag mo dagiti anak yaw. Wan nga rod tatang, katagyaman ak iti Diyos tadi nak binaybayan. Isong agnakam kan, Jam. Panunutam ti ado arigat mo. Saan ka kumapalilaw manan iti dayja alalaki? Numunak at pasaray at dadito'y balay. Narigat mo't alapdan may anak ko. Ngarod Di ka danang tatang, nanang, siyak ti makaam mo. Nang runa itatadda akon iti sidong dagiti anak ko. Nagawid ka, nanang? Tabayag mo tadi ka nagawawid? Pasensya kan anak tamasapol nga agtrabaho ak para kada kayo kadagiti kakabsat mo. Nanang, pasaray umaymot dito ni tatang. Ikan na kami pa yun iti kwarta. Ay kat nasaya at anak ko. Anya ngay matibagbagana. Kanayon mo tasi katida kamatin na nanang. Mailiw ka na unayin kan ka. Kaya't na kanong tagsubli dito'y balay. Anya? Kasta ti bagbagan ni tatang mo? O nanang, agbababawi ka no iti panang-panaw na kada tayo. Patpatkin na tayo ka no nanang. Ala, kasaritam la tayo tinasaya at no umay anak ko. Ipaayolat at irespeto yu kan kuana. O nanang, kastamat ti ka na yung ibilbilin ko kadag iti ading ko. Nasaya at nga rod anak ko. Kasta ti kayat ko nga aramiden nyo. Kumusta kan, Jam? Ha? Apay nga da ka? Anya ti masapul mo? Nadamag ko ngamin ang nagawid ka kano. Iso ngay mayak. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan. Di mat kinunak napakawan kan. Linipat kon ti amin nga inaramid mo. Okay yan kanyak day jay. Nagdakkel ti nagbasulak kada kayo. Kat agbababawi ak. Marik na kasi kalat at ipatpatid ko. Da kayo kadagiti anak ta. Kat kasanon ti kadandannam. Amom, awan apulusan ti mariknak asakit. Uray amok nga agdandan na kayo pay lang iti babaim. Dagiti laangan anak ko tinapatag kanyak. Ikanak kumay ti may sapay agundaway ang mga ipanagtag itinalaw sa panagbabawik, Jam. Sinaak ti kadandanak. Kaya't ko tagsublin kada kayo a pamilyak. Anya? Napananti konsensyam. Da kayo tipod no a pamilyak. Di kagdanag, takasi tinakunakon. Jak total likodan ti obligasyon ko ita anak mi. Nalakati agsao, ngam narigat nga aramidan. Tinasayaat, ipamaysam lata kadakwadan ti atensyon mo. Di na kami pagdanagan kadagiti anak ta. Kinabaelak tupay tinagmaymay sa iti ado atawan. Itantulakit din. Iso alipata mo day ta panggap mo. Pangaasim.
rabi iyo, tatang. Nay, apay nga da ka ditaw. Rabiin. Anya ti masapol mo. Tatang, sarong karak ko man ni Jam. Ay, saan ngagsakit ti anak ka tapno sarong karam? Ang asiyo, tatang. Kan pakawanan dak ko makadagiti nagbasulak kada kayo. Napuskol kit diti rupang magparang-parang diti balay a. Kalpasan ti inaramid mo. Binaybayam dagiti agiilam. Ita, adda ka manan ditaw. Kaya't ko panagnagan di pa nagbaliw kong tatang. Isa pang nga asiyo. Tay kandak kumapay iti gundaway. Tapno mapanagnakak ti pa nagbaliw kon. Awanan ti rumbang apanagnakam. Ala, pumanaw kan. Kat di kan agsubsublipay. Naawat! Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Manipod si Mang Petak dito'y Pilipinas manang, kanayon matan dito'y balay ti asawak. Uray kasano ti panangabog ti amak kenkwana. Uray but-but ngen napayan, babaan iti panangisagana na kampay idi iti buneng, ken no anyapay nga igam, saan latta pumanaw. Amin apapanak sumurot, arig na agar-aram manen. Aging ga iti imbaga na anagsinada kanon iti kadendenana, tanagabroden je babae. Nakarkaro idin ang naadaan iti gundaway akanayon iti balaymi. Jakman amumanang ta iti kanayon apan nakakitkitak ke ni Arnel. Jakmeten nalapdan ti riknak ket pinatgak ti kiddaw na. Agyaman nakta inik ka nakiti may sapay agundaway, Jam. Ikarik asulnitak ti amin ang nagkuranga kada kayo. Inikan ka manen iti gundaway ngam maudin daytoy. No ulitom tikas iti inaramid mo iti. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Amok dayta. Iso asaanan na maulit ti inaramid ko. Ikarik kasi kalangan ta ayatek. Kastamot ang dagiti anak ko. Nakaragragsak dagiti anak ta. Kat umanayan dayta apakabang arak. Kasano nga rodan di anak yo? Asino timang tartaripato kan kuana? No kayat mo? Alaang mo tan diti balay. Tapno damot makuna pamilyana. Paiso, Jam? Di ka nga tamakmaklatlaan? Awan basol ti ubing. Saan arumbang ama pasaran na tikas iti napasaran dagiti anak ko? Ngam, amangan no gumura dagiti anak tayo tikas ta desisyon mo. Ikagumakid akasarita. Ilawlawag ko ti amin. Amok amaawatan dantong matlaang. Alaam ti ubing ditoy, no awan ti masnop amang taripato kan kuana. Tadikat agbalin ang nakakaasi no mabaybayan. Gagayam a pinakawan manen ni Jam dinalaing asawa na. Agasam ngay dayta. Lakay, awan mabalinta no kayat damanen abuklen tinadadael a pamilyada. Ngam adong ti sasawon dagiti kakabagyan tayaw. Nagdang nga kanon ni Jam. Dila kanon nakasarak iti sabali a lalaki iti Abraham. Ay katanya nga ron ti maaramid tayo ngay. Kan maysa, pampanagnakan mo't ni Arnel tinalaos a panagbabawi na.
Wen, nga magasam ngay, taagraman ti anak da di alalaki iti kabit na kat inaladan ditaw. Awat basol di ubing Doro. Kan kasi magtaawanan ti inana ditoy. Addan iti sabali apagilyan. Ay, saan lang agkamkamalimanan da di alalaki? Tasyak ti makalaban na. Saan ba't siguro Doro tanaleksyonan ng iti inaramid na ide? Naanayas mo ton di amin kadakwada a pamilya, kas makitkita kan mapalpaliiw ta. Iso apagtalnaa mo day tapanunot mo lakay. Ikararag takit di asapay kuma, taag nanayo ng tikasta kinaragsak da a pamilya. Jam, Domingo ita. Ibagam ka dagito ubing, tayo makimisa. Ha? Makimisa ko nam? Wen, intay agyaman iti Diyos, tanaornos mo't lang ti pamilya tayo. Kasta ka karelihiyoso itan? Manipod na waknitan tinakula pa na panunot ko. Kanimpaayan na kiti gundaway ang maornos ko ti pamilyak. Inkarik iti bagik. Adyak to pulos agpalya amapan makimisa kada aldaw ti Domingo. Kasta mo tinapasama kanya kiti Hong Kong lakay. Idi masadagak iti Diyos. Napunas amin asakit tinakam nga imimpanag. Napunas tigurakan ka. Kat kinidaw ko, ano anya tinakam na, iso ti matungpal. Kat adtoy, nabukal man ang tinadadaal a pamilya tayo. Podno day ta kinunam Jam. Awan ti imposible iti Diyos. Basta di tayo agliway ako mararag kan kuana. Kat ita, awanan ti kidawag pa'y. Naipaay nanti kanayon nga ikarkararag ko kan kuana. Ala, tayo na kaya bandag iti ubing. Tagkukuyog tayo ang mapanagyaman iti Diyos. Ako maibagakan ka. Anya day ta Jam? Kaya't ko kumanan ti agaplay ti trabaho iti balasiw taaw. Tapno makaurnong ta para iti masakbayan dagiti anak ta. No palubusan nak Apay kiti nasaan? Palubusan ka Agpaiso? Wen, ngam iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon? Masapula kadwanak nagtrabaho iti abroad. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti abroad? Wen Jam, tapno agtinulong ta amang isagana iti masakbayan dagiti anak ta. Agtinulong ta amang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilya tayo. Ngam kasanon dagiti anak ta? Dadakkel damutten. Ken adamot datatang ken nanang apangibatsyan ta kadakwada. Kasarita dadagiti dadakkel mo barang umanugot da. Sigurado nga umanugot da. Nang runa itatadwatan ang mapan makigasang-gasat. Agyaman nak Arnel, talaga nagbalbaliw kan. Daytatiin karik, masapul atong palag. Katagyaman nakmatkan ka, tadinak tinaldikodan. Itilaksid dagiti inaramit ko iti kalabas. Patpatgan ka ngamin. Kat saan apulos anapunas dayta, uray idinakaro asakit ti marikriknak. Ulitag taggitaw iti pamakawan. Kat kasi tinaikarik. Saanin ang mapasamak day ta Jam? Taita, agbinadang ta namang pasaya at iti masakbayan dagiti anak ta. Kastamot ten ti pamilya tayo. Agsardeng ka man iti Rush TV agkapsat. Denggen ti Masakbayan Radio, ta uray iti tunggal istorya, adda ti pag-asa ken pagayat. Rayla, ag-flight akon inton sumarunong aldaw. Wan nga ron. Talaga saan ka nalapdan? Uray talaga ajak kaya tapanawan na kami iti anak mo. Amumot nga aramidok na ito'y para iti masakbayan tayo iti anak ta. Amok day ta. Ngam amumot ajak kaya ti maibat-bati.
Mabutangak ngamin. Anya kung mati kabutang mo. Adamot ti anak takad kadwam. Ken uray dananang ken tatang. Adadalaang mo ti tasidag. Sabali lang dyan ka ditoy. Amo mo tadyak na irwam nga awan ka iti danami ti anak ta. Kasla dyak agbyang na awan ka akadwak. Mayroam kan tumutlaan. Kanayon nak to nga umawag. Ag video call tayo. Tapno kasla dak lang itasigyo. Nagado nga min ti madamdamag ko ano ag abroad ti maysa kadagiti agasawa. Ada posibilidad na amarakrak ti pamilyada. Apay nga min agpanunot kay ti negatibo. Basta itanam mo iti isip mo nga ipatpatag kayo iti anak ta. Kat awan to ti panggapwak amang loko ken ka. Basta ikarimday ta. Kat aramidak mo ti amin. Tapno mairwang kami ka ni Ryan amabati ditoy. Nanang, agluwas akon. Ag-flight akto nga minan. Talaga nga intuloy mula tagayam tinag-apply di abroad, anak ko. Wan nanang. Kaya't kung isaganaan iti masakbayan ni Ryan ni apo ko yo. Imbag man tay manugot mo't laang ni bakit mo. Talaga nga min ano mabalin. Di na kaya't ti maisinakan ka. Inlawlawag kumatkan ko na ti makagapo nanang. Diyak makigasang-gasat iti sa bali apagilyan no adda ko manasaya ta trabaho ditoy. Kakaiso na nga da mabalin ko asar ka na trabaho iti abroad. Ay, alang arod ngam agad nad ka ijay. Pakikit kita yung tulangan dagiti aginak nanang Kampantiak nga umadayo. Tamok nga adda kayo lang iti asidagda. Naala, awan pagdanagam anak ko. Da kami kanita atang mo ti makaammo kadagiti aginam. Nandiyan anak mo lakay. Nga rod nakitam ka day tila nga di manugang mo na panawan. Sabsabalay. Wen nga rod, talaga nga min adi na kaya't apanawan ni Brandon ida. Ang miti sa bali abanger, mawatak mo ti panggap di anak mo. Sa bagay, mamati ak amairwam tumutlaeng. Italang ti kasjay ajar nata rugrug iti kaawan ni Brandon. Sapay ko matakas ta nga agpay sulakay. Mapanmunto ka sarsarita di manugang taa bakit? Tapno maliwliwamit. No adda kawadwadan ti kwartata di awisem ida mapan agpasyar. Woy lakay, bayap tasak ti makaambo iti manugang ta. Mami, apati ka pala maturog. Rabiin. Diyak pa'y maalat iturog ko anak ko. Malmalday ka manan. Kalkalpas sumatlangan nag-video call ka ni Daddy. Nagrigat ngamin nga iliwliwag ko ti kaawan ni Dadim, Ryan. Sapay nakaad-adayo ti ayan na. Oray tanog video call. Kasla dalang iti asidag ta, Mami. Mano abulan mo ta ni Dadim iji abroad.
Ngam nagrigat ti agad jas. Sapay naruwamak nga dalaang iti asidag ta. Spoiled ka ngamin kan ni Daddy, Mami. Ay, pudnot ako ng anak ko. Talagaan ni Daddy mlaang tinamnamaag. Iso akasla na puto danak iti saka, idi pimanaw ti amam. Talaga manipod nagkalaysa kami kani Rayla nga asawak manang Emmy. Impakpakaunanan adi nakayat nga damay sa nga umadayo kada kami. Di na ngamin kabailan ti agdesisyon wenno agaramid iti may sa abanag adi na ikonsulta nga umuna kanyak. Iti ababa asarita nagbalin a dependent kanyak ti asawak. Ngam gapo iti rigat ti biag. Ingka gumaak ti nag-apply iti trabaho dito'y balasiw taaw, tapno maipaayak mat ida iti nasaya at apanagbiag. Kat napagasatan akmat manang. Iso nga uray agkad-kad tirik na ti asawak, ama malubos kanyak, awan na aramidan na. Taimpalawag kumatkan kwa na, apara kadakwada iti anak ko ti aramidag. Ingka gumaak nga rod akanayon nga i-video call ti asawak no addawayak manang. Tapno mariknana nga adda aklaeng iti asidag na. Itay pengur-urayok ti awag mo. Apay nga itakala ang nag-video call. Pasensya ka na, Rayla. Nag-overtime kamin. Isubay ti may nayon iti sweldo. Kasta ka di. Nangan ka nga rudan? Kalkalpas laeng. Tsak kuman umawag. Amangan no nakaturog kan tarabin dita. Ngam amangan ko nak nagururay ka. Tagpay sumot gayam. Nirayan nga eh. Nakaturugan Masapa pa iti sarak na inton bigat. Nag-review ngamin itay ta exam da inton bigat. Nasayat nga rin no kasta. Agad siya anyaman yung oras na maturog ka. Madamdama, barang makaturog ka kadagos. Nagrigat ngamin na palabasan ti oras. Kasano, katanda ka mutlaang di tabalay kalpasan na makaitulot kayo di pagadalan. Rumar ka mo't ngamin Sumurot ka kadag iti kagayim mo. Amo mo tadyak na usam arum-rumwar. Kat padasang itan tapno saan ka kat madukdukutan di tabalay. Awawisan dak nga ro dagiti co-parent ko. Nagkadkadak. Kan amangan no agungot ka, do sumurutak asaan nagpakadakan ka. Okay lang dayta. Ala, mapan ka tapno makarelax ka man. Sige, padasak nga rod no isuti ko nam. Nagdagsandibag ko. Kabailan nyo ka dingawitan? Kasano kat nagadubot ngamin ti librom apok. Di kagtanak ta kabailak daytoy. Kasapulak ngamin dagita libro dito'y pagadalan, Lola. So ano daduma? Kasla kay kayat kulangan tagtalinaw di balay. Ay, saan amabalin aapok? Kayat mau apagungtan na ka ni Dadem numaamuan na amasadot kan nga agadal. Ha? Ay, saan na, Lola? Ala, umay ka nga rodon ta agawid tan. Sige, Lola. Lola, kaano nga agawid ni Daddy? Medyo mabayag pa'y apok. Ngam para kada kayo mo't ti panagabrod na. Mailiwak ngamin una yun tin ni Daddy, Lola. Amok day ta apok. Basta saya atom ti agadal. Tapno proud to kan ka ni Dadem.
taam muna ang nagagat ka nga agadal. Un lola, agsinsing putak, kanagadala ka na imbag, tapno proud kanyak ni daddy inton agawid. Ay kasta aapok, mala umay ka nga rudan, agawid tan. Nanang, agyaman nakiti pa ng suko nyo ka ni Ryan itay. Naisturbo kayon. Ay, saan Rayla? Kaya't ko ba't ti aramidag? Kanada na panam saan aya? Wan nanang, adala na panan mi itimay sa ako parent ko. Nasaya at tapno makaaliw sa ikamot sang paminsan. Kumusta ka ngay itabalasang ko? Okay mat nanang. Sigurado ka. Mapalpaliw ko nga men akasla ka na yun ang nakaununag ti pampanunutam. Kanayon ko nga min ang mapampanunot ni Brandon, nanang. Amo ka narigat nga agin na dayo kayo. Ngam ar-aramiden na daytoy para kada kayo iti anak mo. Maawatak mat ket di nanang. Talaga nagrigat. Diyak amo na aginggat kaano akabaalak daytoy a sitwasyon mi. Amok asaan analaka ti panagin na dayuyo ka ni Brandon balasang ko. Saan analaka ti panang padakkel mo ka ni Ryan nga agmaymaysa. Ang basapol nga agbalin ka na tibker para kang kuana. Wan nanang, ngam na maminsan, kasla kayat kunti sumuko. Anya ti kayat mo asawan, Rayla. Diyak ka mo na gusto dahi tingar aramidan mi ka ni Brandon, nanang. Ti panagin na dayo mi. Kan ti panagsakripisyo mi akastoy. Talaga nga min adyak ka pa ilang ti agmaymay sa nanang. Masapol ko ti asawak iti danak. Rayla, amin a panagsakripisyo kat adaga puna. Saan analaka? Ngamkas na kunakon. Ar-aramidan da ito ni Brandon para iti pamilyayo. Ngam kasano kami matananang. Kasano da ka ni Ryan. Kasano no may nga aldaw kat marik nami akasla estrangheron kada kami ti asawak. Kasano no mapukaw ton ti iiliwan mi kankwana. Tanaruam kami ton nga awan iti dan nami. Amok nga dabuteng mo. Ngam laglagip ati panangipatag iti pamilya kat saan masukat iti distansya. Adda iti puso dayta. Nanang, no adamang burburibur iti riknam, saan ka abumdang amang ibaga kada kami kanitatang mo anak ko? Saan mo asulsuluan day ta amarikriknam? Katnam na maag, adumtang tuti aldaw, ama kailiwliwag kan tumatan. Hello nanang, kumusta kayon? Nasaya at ba't anak ko? Si Kangay. Kastoy nanang, rumigrigat ti trabaho. Nga masapol nga anusan. Talaga kastoy ti biyag ti maysa nga OFW. Kastaya anak ko. Wan nanang, naimbaglaangan ata na saya at latati ka sa saad dagiti aginak. Ngam syempre, sa balilat tamat jay makitkitak ko ma. Ken mararakop ko iday ti inaldaw. Gusto ka anak ko. Isa ano maminsan, mapampanunot ko. Sulit nga tati kasta pa nagsakripisyo. Anda ka dita adayo. Saan mo ang makitkita dumakdakkel di anak yo. Kandi mo ang muno niya di mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Mapampanunot ko mat day tananang. Nga mararamidak mat day para iti masakbayan ti pamilyak. Iso nga oray no narigat. Masapal nga agsakripisyo ak. Ngam di mo ka di mapanunot anak ko. Akaba
mabayatan ti panagsakripisyo nga agtrabaho para iti masakbayan da. Kat mapukpukaw kamenten kadakwada. Ne, sana pulo sa simbagid day tayo ti panunot ko, nanang. Ibagbagaklaan mo ta, anak ko. Taamangan no agbalaw kalantan iti may sangal daw. Asaan mo nga amam mo ti pamilyam? Wano, saan da kamenten nga amam mo? Saan mo siguro ang mapasamak day ta, nanang? Ipatpatag ko ti pamilyak. Ket mamati ka maawatan datar aramidak. Sa bagay, saan mo kumaida nga irwam akanayon nga awan ka? Gapo ta na irwam da nakanayon nga awan ka. Amangan no saan da kanton abiruken pay. Diyak to'y palubos sa mapasamak day ta, nanang. Saan to, Apolos? Uray kasano ka urnos ti relasyon kan kasasaad ti pamilyak idi nagabrodak manang Emmy at dalat ta epekto day takada kami nang runa iti asawak. Taadayo kami kat nga rod iti tunggal maysa. Ngamjak ilibak manang adadag iti gundaway akasla sabali ti agparparik na kanyak. Adamot amak ko iti posible nga epekto ti panagin na dayumi iti asawak. Ngamjakon ingkan kano day di amarikriknak ta nakafokusak no kasano ang maipaayak ida itinarimat ang masakbayan. Hello, Rayla. Kumusta kayon? Okay kami mat ditoy. Kalaat man di pa nag-video call mo. Day off ko ngamin. Iso nga imawag ako na. Daddy! Daddy! Oh, anak. Kumusta kan? Nasingpot ka di matlaang? Di mo yung paayan iti sakit ti ulo ni mamim? Saan, Daddy? Ngam ko na ni mami yata kano papanan minton bigat. Ah? Sa dino ti papanan nyo, Rayla? Mapan kami di probinsya. Adalang asikasuan ni. Apaya di mo yung bagbaga kanyak. Manungal daw kayo, Ijay. Diyan ka mo. Depende no kasano ka bayag di asikaswag. Saan kayo nga tamarigatan nagbiyahe? Sapay, awa nakakadwayo. Masapol amapan kami, Brandon. Apay, Rayla. Adda ka di parikot? Daddy, kaano ka din nagawit ka? May liwak unayin ka? Medyo mabayag pa'y basit, anak. Amo ni mamim no apay. Ngam di kagdanag ha? Agbayagak to di tayo ton agbakasyonak. Kasta ka di, Daddy? Wan anak. Sige nga Rodan, Brandon. Ado pa'y tinaskan nga ramidag. Agimpake ak pa'y tigamit ni Ryan. Apay anaskan nga agimot kayo ti adong arwatan nyo, Rayla. Di ka kuman agdamag, Brandon. Awagan kan tulaangan. O, sige na. Bye. Pinutad na ti pa nag-video call me. Isay, awan ka di ti madmadlaw mo iti manugang ta. Ha? Anya ko ba nga iti madlaw ko? Kasla nagbaliw titignay na. Kanayon nga dapapanan na. Pasaray din na pa'y masuko nun di apo ko tayo ti pagadalan saan aya. Ay kat gagangay ano at dapapanan na.
Apay ayati lamadmadlaw mo. Sa baling amin tagparparik na kanyak isay. Jakman amaw. Tatunggal makitkita ket sa bali ti sumken iti panunot ka. Anya ko mangay da itama pampanunot mo, Istong. Ay, bayamon. Sapay la ko mata nagbiddutak laan. Punasam man no anyaman da itama pampanunot mo. Jakit di apukom ti panunutom. Masyanak ta talaga mailiw ka nun iti amana. No apay mo't ngamin asaan nagawid ni Brandon edi nalpas ti mo na kontrata na. Kunana mo ta nagsaritaan da kanon ken ni Rayla, alepasan na pa'y ti may sa kontrata na. Tapno manayunan pa'y kano ti urnong da. San abalay ta nabiit kano laang apalabasan ti duatawan. Dayon ni Brandon. Dahil ayat na makaurnong adagaos en sakripisyo namanen ti iliw na iti pamilya na. Naimbag ata imanugot ni Rayla. Naitangarod mo ti pagsidsid da awak. Kunak man no talaga akayaton ni Rayla nga agawid ni Brandon. Ang apay nga imanugot asaan nga agawid di asawa na. Mga masayangan mo't iti matgadan ni Brandon iso akas jay. Ay tinasayaan. Mapan mo tumanin pasyaran dagiti agin na inton bigat iti balay da. Kumusta ang mat-idaa? Mami? Ryan, di mo't imbagak adi ka na tagari. Aguli makalaan. Apa na kadung amin timot tangay nga rawatan ta, mami. Kasla santa matin nga agsubli ditoy. Anak, masapul nga aramidon ta daytoy. Nung kasanon ni daddy, santa mata nagpakada kadalola. Saanan ang masapul? Nasaysayatan ti kastoy. Basta pumanaw talaangan. Sa dino nga minaya talaga ti papananta, mami. Adayo ka di? Maamuam to apaman ang makagteng ta ijay, Ryan. Madamdamalaang adanton ti pagluganan ta. Ha? Itarabi iti papanta, mami? Apay na inton bigat langan, tap na makapagpakadak pa'y kadalola. Saanan ang mabalin nga itantan pa'y ti panagbiyahe ta. Masapul a pumanaw tan dito'y itarabi Ryan, apok, umayak man. Rayla! Nay, apa ingay? Awan mo sumungsong ba't kat nasapa pa'y mutlaang? Rimwar nga ta, nakiti agina. Ay, naimbaglangan. Ta, adatulbak ko itiri daw da nga imbati kanyak ni Brandon sakbay apimanaw. Sumrekak man laangan. Nay, nakaul-ulimak. Apay ngay, kaslawan dagitagin mapanak man iti si Linda. Nay, awan damot ditoy. Kuray ka. Lukatak ti cabinet. Ay sus, apay ngay. Awan apulos na bati akawas na diti aparador. Napanan ngay dagiti agina. Kat di namot nagpakada-kada kami. Ay na, sabalit ang parparik na kanya ka. Ay Diyos ko, intalaw samot ni Rayla di apukok.
Nanang mo tumawag iti messenger. Itaman pa eh. Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo? Anak, awanan na kita ginam. Ha? Awanan ko na yo. Wan Brandon, pimanawan na kita ginam. Nanang, napandalangin di probinsya. Tada ka nun naskin nga si kasun ni Rayla Ijay. Agsublita mo't ladagos. Apay, di na ka din nagpakada-kada kayo? Saan? Katapay nga ron na ultimo kawas na katawan na bati. Ay maglaangan tataintan mo kanyak hindi adupligin ni Balayaw. Iso anak kastragak. Anya ti kaya ti asawon, Nanang? Talagang awandan anak ko. Imot na amin akawus na. Awanan ang pulos ni nabati akawus na ni Balayaw. Saan da maaramid day ta, Nanang? Itian niya kumaaga po. Diyak ka mo. Diyak masumbatan day ta sa lunsod mo, Brandon. Sana mabalin day ta, Nanang. Masapol ang masarakak dagit aginak. Sana mabalin na panahawan dak. Saan na mabalin?